Kuli Longwe kuli mkulu wina wake yemwe amadziwika ndi dzina loti Jwamba, ena amamuti landlord kamba kuti ali ndi magitala ambiri kwawoko ndipo ankayimba. Jwamba anali ndi nyumba yabwino odziwika kwambiri ndipo inunso mwinanso munamvapo za iyeyu landlord, mkazi wabwino, ndipo anali ndi zinthu zodula mnyumba mwake kuphatikizapo chimanga komanso mpunga omwe ankasunga wina nkumagawira anthu. Zonse za iye zinali zabwino zedi, koma eti ulemerero onsewu landlord anali ndi vuto limodzi lokha lomwe amasausika nalo mmoyo mwake: makoswe. Inde, makoswe eneniwa ndilo linali vuto lake. Makoswe anali pena paliponse mnyumba mwake ndipo amaononga chimanga, mpunga komanso zovala zake. Kumabereka iye asakubereka, kuthamangisana usiku m'matailozi mnyumba mwake ndi kukhala mosowesa mtendere. Jwamba anayamba kupsa nazo mtima zimene zizi ankazimva ngati mfumu yomwe ikukhala mu palesi yoonongeka. Ndiyeno tsiku lina Jwamba anabwera ndi plani yoti isove vuto lake ili mpaka kalekale. Anapita kwa mzimayi wina kwawoko Tamiya yemwe anali ndi amphaka komanso agalu mbwe, nkukagula kamphaka kokongola zedi koyera mbee. Kanali kamphaka kosamba kosiyana ndi amphaka onse, kasmati komanso anakagula modula zedi. Mphaka oyera amene yuyu changu anayiyamba ntchito yake kutafuna makoswe mnyumba mwa landlord mothamangisira nthawi. Ndiye pomwe inkatha 2 days makoswe atatheratu mnyumba mwa landlord, ena anathawa osaonekanso mnyumbamo. Kuchokera tsiku limene lili Jwamba anayamba kugona ano mwa ufulu, naye mphaka zake kumapha tulo mnyumba mwa Jwamba. Komano patadusa masiku ochepa china chake chinasintha. Jwamba landlord anayamba kumamuyang'anisisa mphaka uja mpaka nthawi zambiri zake kumangogona, kumadya chokudya popanda kugwira ntchito ina iliyonse, nanga si ntchito anayigwira kale. Kenako landlord okha anayamba kuzinong'oneza nati, panono ndiye mphaka uyuyu ndilibe nayenso ntchito. Makoswe anatha, ndiye ndi chifukwa chani ndizingomuonongera chokudya iyeyu? Ine nkumakagwira ntchito kuyimba mmasteji nkumavina anthu azindiyimbira m'manja, iye kuno nkumangodyerera. Pang'ono ndi pang'ono chilungamo chinawathera Jwamba. Anayiwala za makoswe, anayiwala kusausika usiku. Chomwe landlord ankaona ndichoti mphaka ankadya, kusewera ndi kugona basi. Tsiku lina Jwamba analuza patience ndipo anatsekula chitseko cha nyumba ndi kukankhira panja mphaka uja nati, zipita, ntchito yako yatha pano, choka mphaka iwe. Mphaka anayang'ana kumbuyo koma nanga akanatana landlord atamupyera mtima. After few weeks zonse zinali bwino pa landlord, nazinong'oneza okha nati, ndinaganizadi bwino, eti mphaka amene uja anali ndi chiphinjo pa moyo wanga, nanga ndinkansungiranji kodi amene uja. Komano moyo uno paja uli ndi vuto limodzi, mavuto omwe amasovedwa mwa temporary amabwereranso ndipo kenako amabwera mwa mphamvu zedi. Pomwe unkatha mwezi makoswe ajanso anabwerera. Tsono tu ulendo uno osati awiri kapena atatu, koma mulu wa makoswe achina antima, khazeni, zizukulu, tuvi, mafumu a mizi iwiri, nyumba mwa landlord ma hundreds a makoswe. Ndipo ndiye anali makoswe osimbwa, odziwa kuononga makatani, mmasofa, kuchimanga, mmagitala mpaka mmakondesa, amadula mawaya tsiku ndi tsiku, munthu mpaka kukanika kutulusa nyimbo ya nyuwani. Landlord anathamangira kwa Tamiyanso kukagula mphaka wina, komano ulendo uno anagula mphaka wakuda amene yuyu anali osiyana ndi ujayo kwambiri. Sanali okongola ngati wina uja, sanali sodula, koma anali ndi ubongo ochenjeresesa zedi. Tsiku loyamba landlord anali okondwa kuti apano ndiye makoswe avinadi ndiyima pachulu, ndiwo amvesa kuning'ina amene wawa. Koma china chake cha chilendo chinachitika. Mphaka uja sankapha makoswe aja mwachangu, pena akagwira khoswe kenako amangomusiya azipita, pena azingothamangisana naye ngati akusewera choncho, pena akagwira khoswe amamugwira ndi kupita naye pamaso pa abwana a Jwamba, nkumakapanga acting ngati performer, nkumaonesa udolo wake pamene paja. Jwamba ati uyu ndiye ndi dolo zedi, uyu mphaka oyidziwa ntchito yake. Mphaka uyuyu anali akudziwa chinthu chomwe mphaka oyera uja sankachidziwa, chikhalidwe chakuganiza kwa munthu. Mphaka uja analenga system yomwe sankamalizisa makoswe mnyumba muja ayi, ankangowaopseza kwathamangisa cholinga makoswewo abwerereso aziti uyuyu ndi mphaka opepera. Ankaziwa kuti ngati makoswe angasowe mnyumbamo, landlord amuthamangisa pakhomopo. Ankawalera makoswe, ena nkuwapha ndi kusunga ochepa ati athe kuyikabe mantha mu mtima mwa landlord. Masiku anadusa, nkusanduka miyezi, nkusandukanso chaka, ndipo landlord anayamba kudalira mphaka uja ndipo anachikhazikisa kuti
kuti as long as makoso alipo mnyumbamo mpaka uyuyu ndi chida changa always. Ndipo ankakhala ngati queen osakumbukiranso kwa Tamiya. Atapeza mtendere ankadya zokudya zabwino, kumvera saundi mnyumba mwa landlord ngati ndi mwake, ankagona pa ofuofu. Makoswe ankakhalabe mnyumbamo ochepa, nkumaonongabe, koma landlord nkumaonekabe osangalala chifukwa amadalira zoti anali ndi chida chomwe ndi mphaka wakudayu. Phunziro langa mu nkhani si anthu onse omwe amalandira malipiro kamba kuti ndi abwino kapena okhulupirika. Ena omwe ali abwino ndi omwe amalandira zilango kamba kuti sakufunikiranso. Mphaka woyera anayigwira ntchito ndi kumaliza mwachangu kamba kachilungamo kwambiri. Pamapeto pake anathamangisidwa ku ntchito, pomwe mphaka wakuda anali ochenjera, amawasunga mavuto kuti akhalebe mavuto, iye akhalepo pamalopo ndi kuoneka ngati ndi ofunikira. Ichichi ndiye chilungamo chowawisisa cha moyo uno. M'mabanja umupeza mamuna wina ndozisunga zaka zayi, amabwera pakhomo mu nthawi yake, alibe mbiri za azimayi, koma kungochedwa ndi 20 minutes pofika pakhomo. Mkazi mulomo kuno kuchuluka zochita mpaka miyano nkati. Ena kuthesa mabanja kamba kazifukwa zopanda pake ngati izizi. Mamuna ali wabwino kenako nkuzapeza china chimamuna chomagona even kunja mu dzina loti chili kuntchito, achinama night shift ndi azinzawo. Inu mwatibola uyu ndiye mamuna okhulupirika, osadziwa kuti amene yuyu ndiye ndi mphaka wakuda weniweni. Anthu ambiri masiku anowa sakonda kuthekera kwa munthu, koma dependence ndiye muliko. Chenjerani ni moyo uno ukuyenda mopendeka zedi. Nthawi zina kukhulupirika kumatha kukupasanso mavuto ochuluka zedi. Nkutheka muzamuda mphaka woyera muli nayeyo pomuona ngati ndi osafunikira kamba ka mphaka wakuda yemwe akungokuputsitsani chabe ngati ndi wabwino ali shasha. Anzanga muliko musakhale munthu oti muzingofunika chifukwa choti you keep the problems alive. Komanso musakhale ngati Jwamba otaya chinthu chofunikira nkumachilemekeza chosafunikira. Ndikunena pano mphaka wakuda ali kunyumba kwa landlord kudyerera, koma ali osafunikira, koma akuwapusisa landlord asakudziwa iwo nkumasekerera. Umenewo ndiye moyo mmene ukupendekerera ndikumayenda. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.